Horas madihita saluhutna. Adorak sumarsaur hita dohot hatani tu hata jumulu mahita martangiang. Asin roha madihamu dohot damina siad di bata mata dohot sian anakna Yesus Kristus tu hatai. Amin. Hatani tu hata nagai betur pu jamita di pertangiangan di bagasati kion tarsurat do di 2 Korin 12 ayat pitu 110. Tapi tihuk majo hatani turpuki di bagasar rohat tabi songonom madidok. Jala asa unang huhagijakon akka pangukapon na sumurong na tuaw. Hona basir-basir doaw di sibuku. Ima suruan ni sibolis na mamukpuki aw. Asa unak kupatibo diriku. Tuluhali do hupangilo siya Tuhani asa sumuru ti siyanaw. Gabe didok ibana tuaw. Tukma asin rohakku diho. Ay dihagaleod do sutibul hagugon. Asa tagonama hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleokku. Asa songgop tuaw hagugon ni Kristus. Di baheni sonang do huhilala di bagasan akka hagaleon. Pangaleayon, hasosahan, pangalileon, dohot hagugutan ala ni Kristus. Ay juppagaleaw di siduaw margugu. Ima sana. Donga saha porsyaon di bagasat tuhata Jesus. Songon naktaboto jala jut tabigi. Ia hazol maut taon danga dong nasikop. Danga dong nasempurna nguluna. Mulu adok peha surungan manang halubian nisa sahalak. Pasti do saya dong beha kuranganna. Manang kelemahanna. Alai manang dia peha kurangan, manang kelemahani, ternyata adong dotong maksud dohok tujuan ni ina positif di bagasa ngulutta. Dumutusi matong naneng idota siat turpuk jamita di tikion. Donga saha porsyaon, ia si Paulus asing nina marbarita nauli dilihot Tuhani dotong huasa tu ibana laho patupa akka tadda halongangan. Jadi kudang do akka halongangan naukea pinatupa ni si Paulus. Isarana pamalum namar sahid paruarhon akka todina hudar bahkan sahat tuna panguluhon nang mate. Buidui jahota manang teida di ulau 20 ayat sia 110. Alai songonipi dang gabe swadong paru kilo ni si Paulus. Dada laus gabe mulus torus perdalanan ni ngulu ni si Paulus. Jadi asing niak kahasurungan najinalo ni si Paulus siat Tuhani hona basir-basir rotong sibuk ni si Paulus. Tuhan mengizinkan suatu duri di dalam dagingnya. Tadi ngotu basir-basiri boy dui marrumang sahid di pematang ni si Paulus. Alai las boy dui tong martudu-tudu tuak kasih taonon manang akka paru kilon namasa di bagasan nguluna. Alai manang dia pe basir-basir nasonggop tu diri ni si Paulusi sadok berpotensi do basir-basiri mengebati pakubasionna. Martangiang dunia nibana mangido tu Tuhani nunga pola tuluhali di pangido didok diturpukon anggia sumuruti siad dirina. Alai ahama alus di Tuhani tu si Paulus didok tukma asin rohakku diho ay dihagaleod do sumtibul hagugun. Ima alus ni Tuhani ditangiang ni si Paulusi. Siya nalusi taboto ma nakpedangi kosongon na pinangido ni si Paulusi alus ni tangiang nai alai dibalik ni basir-basiri adong do sakap na dumenggan nauk sinakapan ni debata di ngulu ni si Paulus. Dia may naparjulo asa unang madabu tugijang ni roha.
Donga saha persiaon diturpukon naking tabegedo didok si Paulus. Asa unang huhagijakon aka pangukapon na sumurung na tuaw. Hona basir-basir doaw di sibuku. Ima suruan ni Sibolis na mamupuhiaw asa unang hupatibo diriku. Jadi Paulus menyadari bahwa Tuhan telah memberikan ragam karunia pada dirinya. Dan bila dibandingkan dengan orang lain pada zamannya, tentulah Paulus bisa menyombongkan itu semua. Namun Tuhan mencegahnya dengan mengizinkan duri dalam daging itu pada diri Paulus. Sehingga duri dalam daging itu akan menjadi sebuah pengingat pada diri Paulus agar dia tidak jatuh pada kesombongan. Artina gabi hira songon rambu-rambu manang songon alarm. Gabi songoni marupaning basir-basiri di ngulun si Paulus. Asa unang madawi bana tugijang ni roha. Jala takas doi di hati dakko di bana di bagasa turpukon pola sampai 2 hali di dok ibana songoni di ayat pitui. Donga saha porsiaon laos sunggul-sunggul huhut penyemangat mai nang di bagasa nguluta. Molo di luas Tuhani PHP hona basir-basir ngulut taon. Manang mahite sahih pei, manang mahite aka kelemahan-kelemahan, manang aka hakurangan na adong di bagasa dirita, baik hakurangan secara fisik, suak songoni hakurangan secara kemampuan, jala alani basir-basiri, jot-jot, gabi mangabati nguluta, lahu mencapai akan atas akapi. Taingok ma, songop panidangion ni si Pauluson. Molo di luas Tuhani pe basir-basiri songgop di bagasan nguluta. Asa di paingotido nguluta, unang madabu tugijang ni roha. Ay sipata, gari adok pe aka kelemahan, manang hakurangan di bagasan diri ni sasahalak, tong do pe siadong, na badabu tugijang ni roha. Balap bohama mulu swadong hakurangata, barang nabi no to beda. Manang labohama mulu sudi akan natapangido siya Tuhani, setorus di palihur rupaning. Ulu mara gabi tumorok akan na margijang ni roha hita jolmaun. Jala gabi holang mulu na siya Tuhani. Jadi di sada sisi bui do honota Tuhan ima di luas Tuhani adong aka kelemahan, adong aka hakurangani di bagasa dirita. Ay marhitei gabi dipaingok dunguluta asa unang madabu tu kesombongan. Alani mananga hape hasurungata. Jalabo hape godang ni pasu-pasu naung jinalona. Alai marhite akka basir-basir. Manang marhite akka hakurangan na adong di bagasa dirina. Met manang balga napay ngotor doi asa unang madabu tunapati budirina alay totong ma marserep ni roha. Atan itu hatta madok ay si paurudo ganup napati budirina alay sipati bodo napaoro dirina. Matius 27 ayat 12. Imana parjul napaduahon asa totong say mangasahon Tuhani. Donga saha porsiahon molo di luas Tuhani pe hona basir-basir si Paulus jala alani basir-basiri gabi mangabati nguluna lahu mangyahi akan sinakapan ni rohana. Asa totong di bana mangasahot Tuhani. Ay marhite nasay mangasahot Tuhani gabi taruli hagugum may bana di tonga-tonga ni akahagaleon na alani basir-basiri. Ubadi do ibana nakaning sonang do hufilala di bagasan akahagaleon pangaleayon hasosahan pangalilion dohot hagugutan alani Kristus ay jup pagaleaw di sidwaw margugu. Lapatan na diojar akahagaleon na ido ibana asa say mga sahot Tuhani. Jala marhite na mga sahot Tuhani, gabi margugo may bana,
ati pe di tonga-tonga niya kahagaleon. Lausong ni manang turpukon memotivasi hita di tonga-tonga niya ka basir-basir na songgop di bagasa ngulut tabi. Asa say mga sahot Tuhani mahita. Songgop perbandingan rupaning mulak kapangarato ni halak batak na julu toropado binigi ubalaw mangarato pola sape tulut na daw alasan na ala niojar ni lungud do. Lungun ala susadia hauma siulaw di huta. Lungun ala ni hapuguson. Lungun ala swadong lapangan kerja di bona pasugit. Lungun ala naswadong tiat-tianan nyupunga nalau siulaw na di huta. Dohot akka nyojar ni lungun na asing dope. Duksaha dia pangaratuan torop do naung gabi berhasil nyojar niya kalungun na kaning. Jadi lungun ni rohaido na mangojar gabi berjuang mengadu nasib di tanah perserahan jala torop na gabi berhasil. Naneng dohono disi domu tutur pukon asa unang gabi mura-mura madili molo pedi loas Tuhani adong akahagaleon manang hakurangan di bagasa mulutta. Isarana songgop parsahiton ni pamatang masa parukilon ni ngulu masa hapuguson dohot akka basir-basir na asing dope nabui manuk koting ulutta laho mangyahi akan atas akabi. Alai manang dia pe basir-basir na di luas Tuhani songgok di bagasa ngulutta. Ikko mangojar hita doi asa totong marsigatung tu Tuhani. Taingok ma ati pe masa akahagaleon alai mulu marsigatung jala marhaposan tu Tuhani hita dia kahagaleoni. Disido gabe taruli hagugu kita siat tuhatai. Di Jesaya 40 ayat 70 di dok. Alai akkana marhaposa tu Jahoba. Maruli hagugu mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik. Marlujongi nasida dangulu luja. Mardalani nasida dangulu mardate. Artina gabe taruli hagugu do ganup na marhaposan. Ganup na marsigat tung tutuhani. Atit pe di tonga-tonga nyaka hagaleon. Laos disima hiralawotta panarihono ni debata diganup akka parukilo na taadupii songon nido ni topik ni mingguon desarihod debatado ganup na marukil. Allah menjawab setiap pergumulan. Jadi ingok ma molo di loas Tuhani pengulutai hona basir-basir alai dibalik ni basir-basiri adong dotong maksud dohok tujuan nadenggan naksina kapan di debata di bagasa ngulutta ima asototong marserep miroha jala asototok kita mangasahon marsigatung tutuhani dibaheni patuk ma dohonotta juppa galeau disiduau mergugu. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam nang pengotok kami. Saya tugu-tugu mangulu nami. Asa saya marserep ni roha kami. Jala marsigat tu kolat tuho sabing. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.